Un jour d'octobre, un jour de pluie, une nuit noire et longue, elle coud. L'aiguille dans le tissu est une cicatrice, le fil dans l'aiguille, le lien qui me relie à son histoire. Point avant, enfanter le vent. Point arrière, s'offrir aux pierres, caresser l'ombre, dompter le fatal. Point d'arrêt, point de croix, les chrysanthèmes s'ouvrent à la terre, entre ses doigts. Les demeures s'en vont, moisir au-delà des cimes et des mots, dans l'oubli de la mémoire, noircir le cœur, le sang, la peau, et entendre ce qui n'a pas été dit. Les demeures s'en vont. Une fille saigne sur le seuil. Peut-être est-ce une mauvaise herbe. Ça n'a pas d'importance. Les demeures s'en vont. Ne reconnaître ni la mort, ni la vie. Entendre gémir les déserts. Accueillir, femme, fière, son flux de lune et flux de vie. Son flux de sang, sève d'amour. Chercher l'élan, le rythme, rejoindre l'âge atomique, trouver la respiration où le temps se retient. As time goes by, le bruit de la cuillère, le goût de la madeleine, les fleurs fanent et meurent. As time goes by, changé par le temps qui passe et obsédé, toujours, par ce qui ne revient pas. Dans l'écart, dans la perte, dans l'histoire, dans la mémoire, l'enfant englouti célèbre un monde abandonné, refusé, l'oubli. Entrouvert, les tiroirs du buffet rougeois, à côté de la table en formica. Tout est écrit, ou pas encore, et on se demande où, après elle, retrouver les rires et le ciel. La couleur des carreaux de cuisine est passée. Elle essuie les miettes sur la table avec une éponge. Il y a des morceaux de verre enfoncés dans ses mains. Le sang coule, le sang des filles. Quel lieu écrire pour chasser l'ombre? L'aube de la mémoire construit un monstre aux mâchoires acérées. En attendant, il y a toujours quelque chose à ravauder. Défaire les ourlets des petits grandis trop vite. Tisser, détisser les fils. Ouvrir l'armoire du temps, contempler le linge plié, repassé. Y enfouir ses larmes. Ce qui reste de révolte et de sang traverse les nuits des femmes quand nous construisons les jours. Découdre les habits de la honte, en découdre avec son histoire. Partir, sans savoir qu'on ne reviendra pas. Jouer à chat perché, à portée de bras qu'on ne saisit pas. Refuser la loi des pères, la loi des hommes, chanter au galop du sang, chevelure déployée au vent, résister, marcher dans les pas des enfants, au galop de la terre. Réciter les larmes, la sueur, la danse, les cœurs, libres. Se sentir si vivante qu'on pourrait mourir là, à bout de souffle, à bout de bras, sans en chercher jamais ce qu'on ne trouve pas. En nous, dans l'autre, dans ce que révèlent la joie et la peur, à jamais les mémoires tressées du sang et de l'amour des mers. Rencontrer la terre, ses paysages, son histoire. On se penche, tente de saisir les fils qui nous relient. On murmure pour se réconforter, perdus dans nos guerres, reines, mères, guerrières, sorcières, sous les bombes et les bûchers. On cherche les chemins de traverse. Les corps déchirent la page, empêchent la parole, le sang écrit ne souille pas le papier, des meutes de mots sur ta peau, des bêtes, nous sommes soumises à la tendresse du chant.
décoller les photographies, noir sur blanc, cœur acidulé et langue mouillée. Qui nous regarde lorsqu'on trébuche et tombe? Qui nous regarde lorsqu'on trébuche et tombe? Les mains ouvertes au sable, aux déchirures de la terre, aux déchirures des femmes et des mères, appelées. Appelez la fillette, la cheville cassée, la poupée sur l'herbe, la fiancée, l'enfant, les larmes de la louve, la révolte, les os, la peau. Appelez la chair à vif et à feu. Appelez, appelez, appelez. Les draps sont rouges, désormais. Tout a rapetissé. Buffet, canapé, tricot, panier, les visages, les chansons, les mots des absents, les chiens, les enfants, tout a rapetissé, sauf l'amour donné. Tissé le rap des années, rapetissé. Enfanter les feux de l'enfance, dans les regards des fillettes, tout s'embrase et brûle. Et là, où jamais personne ne passe, il y a soudain du monde. Vêtues de leurs chemises de nuit, elles ressemblent à des mariées, sourient de toutes leurs rides lorsque l'homme dit de préparer le bois pour l'hiver. Elles portent en elles le soleil, les forêts, et dans la chaleur de leur tablier, on se réchauffe. Courir vers la forêt, dans le souffle du vent, avec le chant des arbres, vivre dans l'écho, faire l'histoire avec leur nom, se conjuguer à l'enfance, ouvrir les yeux, tendre les bras, la terre, tout sourit, revenir au rire, refuser la distance, tisser. Est-ce ainsi que l'enfance insiste? Est-ce ainsi que l'enfance résiste? La poussière du ciel, émaillée de souvenirs, retrace le langage perdu à l'horizon d'un rêve, épousseter les cris d'enfant et ronger son chiffon. Qu'est-ce qui croît en elle quand le monde fane? Les champs, les forêts des récits labourent les lèvres, moissonnent les mémoires. Les mots venus d'ailleurs traversent nos histoires. Un homme sans visage, sans nom. L'enfant, la violence, l'amour s'échouent sur ces pages, traces de vie, emmenées aux confins des matins. Elle a vécu une guerre, les pleurs, les cris, les larmes. Elle a vécu la guerre. Bruit des corps qui tombent, apprivoiser leur chute, ne pas mourir. Il est des poèmes qui tiennent sur une seule note et toujours se tenir debout sur le seuil. Elle danse. Les hommes faméliques, les camps, les cris, les chants de bataille, elle danse. Au milieu des herbes et des chiens, quand tout brûle, s'enflamme, s'embrase, embrasse la mort, elle danse, aime, là où se tenait l'enfance, il n'y a plus personne. Quand les fous marchent sur l'Europe, voles, tu violes, quand les poètes traînent leurs mots sans les trahir, quand la terre souffre, quand les forêts saignent, quand les bêtes meuvent les cris, la courbe de leurs yeux fait le tour de leur corps, les rues vides, plongées dans le mutisme, ne savent plus où mettre leurs blessés, les camions, les jeeps, les tirs sporadiques dans le quartier, les chevaux tremblent, les bêtes hurlent, les maisons pillées empestent la peur, elle avance, fuit les chagrins, elle tient un enfant par la main, c'est celui de l'Américain, et sur les cadavres, elle fait pousser des fleurs.
D'instant en instant, les hurlements des absents. Elle ne peut rien faire, avancer seulement, soulever son manteau, raviver son visage, village dévasté par les mains des barbares. D'instant en instant, les spectres des aimés, elle ne peut rien faire, avancer seulement, échapper au bombardement, essuyer la buée des yeux, femme fatiguée, affamée, avancer seulement. Les chiens resteront derrière elle, l'enfant aussi. Les avions traversent le ciel, avancer seulement, jusqu'à la levée des éclairs et attendre l'eau. Elle couche avec la nuit. Sa poitrine cogne à réveiller les endormis. Elle couche avec la nuit, elle couche avec la nuit. L'amour plus fort que la mort, la faim, le froid, la peur, les soldats. Les hommes en première ligne relèvent l'horizon. Les enfants meurent, la terre rend les corps des meurtris. Elle désire son ombre et s'y assoit, le monde ne se ressemble plus. Elle couche avec la nuit, elle couche avec la nuit, elle couche avec la nuit. Mais garde les yeux ouverts. À la cime d'une vie, soulever les fesses flétries, écouter tomber les gouttes d'urine, pluie de honte et de misère. À la cime d'une vie, relever la chemise de flanelle sur la poitrine osseuse. À la cime d'une vie, couvrir le corps aimé de l'édredon et laisser les plumes s'envoler, se poser sur les pauvres chaussons. À la cime d'une vie, au sommet de l'amour. Elle n'est plus là. Les comptines de l'enfance hurlent sans bruit. Feu de bois, bois de chêne, chêne en or, hors de portée, le cœur n'y est plus. Elle n'est plus là. En ordure, dure à cuire, les phrases tissent visions et sourires, cuirassés, cétacés. Elle n'est plus là. Une flaque de lumière, l'eau de Cologne sur la commode. Son ombre irradie la chambre, le lit, les photographies, le mariage, les enfants, les petits. Un crucifix, un miroir sur les murs, son ombre, la chambre, le duvet, l'oreiller, le matelas qu'elle retourne une fois par mois, les fleurs séchées derrière la fenêtre, le verger, ses pommiers, elle irradie, sève de vieillesse, Ève, arbre, Éden. Son pied blanc sort de la couverture, son front est froid, ses mains violettes. Pensez aux iris au bord du chemin, elle à son américain.
Elle a soif, on lui donne à boire, l'eau la soulage, jusqu'à la fin penser aux iris au bord du chemin, elle, à son américain. Cesser de marcher, arrêter, dissoute dans la fumée d'un quai de gare. Au ralenti les images, elle ne prendra plus jamais de train, ni d'avion, ni de bateau. Blue Train, l'océan qu'elle ne traversera pas. Son amour couleur de sang saigne, chavire, déchire les lettres. L'homme ne voit ni le regard éperdu, ni le geste de la main. Dans le ciel, la distance, l'étendue bleue des silences, de dos, broder un jour de rien. Les fleurs perdent leur éclat. Elle s'en va. La chair meurtrie, le regard fauve et à la fenêtre l'envol d'une mésange. Elle s'en va, flotte dans son chandail, sourit les yeux ouverts car dormir, se dit-elle, c'est mourir. Elle s'en va. L'infirmier ne me rendra ni les sourires ni la mésange, mais dans un sac plastique, l'odeur aigre et le chandail trop grand. Les paupières mi-closes, elle sourit. Ce matin, elle a eu si mal soudain, mal à la vie, mal à son américain. Elle s'effrite d'heure en heure, subit la douleur du corps, la honte de la mise à nu, l'attente de l'inconnu. Voir venir la mort et se demander dans le dénouement du sang ce qui achève nos mémoires. Un arbre solitaire veille. Le silence prend aux portes de la nuit. Elle se laisse aller, l'étrange sommeil la déplie, la brise, femme foudroyée à perte de cœur, à perte de corps, femme décimée. Pourquoi faut-il que les mères meurent? Mères et mères liées, rejoindre leur histoire, leurs humeurs, leurs suées, leur sang, se mêler aux larmes salées, aux premiers chagrins au bout du monde, se laisser remporter sans naviguer, car la vie est peut-être aussi cet après-midi sur une plage où l'on se noie dans l'infini d'un bleu. Fixer l'horizon, à perte d'eux, démesurément, comme on avorte de l'enfant. Mères et mères liées, rejoindre leur manque, le vide, la peine, le passé, et inscrire son nom en bas de la page. Le médecin la déclare perdue. Elle saigne. Le sang coule, rouge, encore, encore. Le sang des femmes, le sang des mères, le sang des filles. Ses mains froides sur les draps, aussi immobiles que les photographies de l'homme dans le cadre, ont tissé la laine, les mots, le fil de l'amour d'un enfant l'autre, le temps d'une romance, d'une chanson à la radio. Ses mains, comme des lilas, aussi bleus qu'un ciel, disent adieu.